Bicol, we don't say, "Excuse me." Instead, we say, "Ay, hayop na. Agian baga yan? Ay, tapos, diyan pa ko machirismisan na, diyan pa ko makurutuhan. Aram na nindong agian yan, tano sadiri nindo an dalan." In Bicol, we don't say, "Ang itim naman ng kilikili mo." Instead, we say, "Ay, hanip na kilikili yan. Madampugon, garo baga may uranon na naman." In Bicol, we don't say, "Uy, asinsado na yung anak ni Gloria." Instead, we say, "Buray, nakaagom kaya ining foreigner, kaya nag-asinso bigla." In Bicol, we don't say, "Uy, may muta ka, pre." Instead, we say, "Ha! Siguro supot pa si papa mo." In Bicol, we don't say, "Uy, pre, may pulubi, tara, tulungan natin." Instead, we say, "Padi, pre, si papa mo baga yan, pagala-gala na sana." In Bicol, we don't say, "Ang baho naman." Instead, we say, "Bata!" In Bicol, we don't say, "Uy, pre, long time no see, ah. Kamusta na?" Instead, we say, "Uy, puta, buhay ka pa palan. Akala ko ganang ka na." Ay, tapos.